Ashabalale emaphupho. Ngathi ngivuka ebuthongweni nembeza wami saluvuka. Waphela umnyaka ngingaphathanga lutho esandleni. Esandleni lutho impilo lengqono. Bakhala labanye bathi kungqono singazamike nangabe sitawuphuma emakhaya siyozama igoli sigcine singabuyanga impilo seyendele idume ngako ngoba iyamnqoba longayinqobi kodwa unganqoba kanjani ungenawo emandla ekulwa nangabe kuwa kuhlale kusedude nawe angithi badude nawe labangakufiseli lokuhle lokuhle uhlala ubabona banawe bakhalalisela nawusenelutho lwaphela bashabalala njengematolo nasabona lilanga abhakusha sikhwama athi uyagewuka lo muntu bambuta kuyenteka yini ingwenya iphuma esitibeni athi kuyayisita kuphuma nangabe vele leso sitibo sesishile izame lesinye ngoba ngalesinye isikhathi kumele uphume ekutheni bani utawuthini ngani ngoba vele umuntu wayedalwe yedwa angaphila futhi ayedwana Ingani mina impilo eyangithatha yangiphonsela esigodini selithuni lekufa. Ngesikhathi bengifile enyameni ngiphile emoyeni. Ngakufa kwesibili kuphuma enyameni engene emoyeni bekuhlale kungivakashela saphupha. Kungishela kumanje ngiyanqaba ukuqoma. Noma uphela umnyaka mina ngingaphathanga lutho esandleni. Kuningi lengikufunzile. Ngifunzile emaphutheni ami. Ngafunza kutiqolela ngoba ngalesinye isikhathi kuyente kusebenze kodwa ugcina ungakaholi. Utshale kodwa ugcina ungavunanga ngoba nasempilweni sikhona somiso. Nkosi kona siyathi tono tethu tiningi tisigigele njengelwanqa. Kanti futhi Thina singebantwana bakho kodwa siyaqela noma ungasishaya ngeliswati ngoba insanyeni emntwana kunebula ungasishaya noma ngabe ngiluphi iliswati kodwa siyaqela ungasishayi ngalolu lokwehlulwa impilo ngoba sisafuna ukuqhubeka silwe lapho kohluleka khona batali bethu ngoba bebanemaphupho ngathi Nkosi namhlanje ngimile kuwe ngiguqile phansi ngelidvolo ngiyaqela ehambeni leminyaka ube nathi babone ngathi ukuthi laba bekethemba labo kuwe Thixo eliqiniso wona uyababusisa ngesikhathi lesifanele ngumavela mvoti abaphile bantu Mavela ngisonkondlo lokhulele esithobelweni eh ngaba inspired nje ngisaphila endzaweni ngeti ngempilo lephilekako endzaweni ngabona ukuthi ngagcugcutela labanye ngelithalenta lenginalo ukuze labanye baze baphile ingakho ngaze ngafika la kube sekuthiwa ngumavela mndoti abaphile abantu Okay, so ungumavela mvoti abaphile bami. Okay, shothi tagline yakho ngilo abaphile bami. Yes, abaphile bami. Okay. Wena wendi lo the poet ndontoni. No, Mavela Mvoti nje stage name Mavela Mvoti. Okay. So uyafunza nome? Yeah, ngiyafunza ngiseMaloyi High School doing okay. form 4. Okay. Yes. All right. So why did you decide ukukhetha i-poetry emathalenda angaka? Ngithi i-poetry kukhona la bengithunywe khona ngoba ngiyakhona ukuthi ngiyente ngive mhm. nami nasengiyentile ngibona ukuthi abantu bangaphila ngaloko ngoba nami kuyafika nje kuyatentekela kukhona la mtimbeni akudingi ukuthi ngize ngikuforce sometimes okay ngiyatentela nje ngikukhululeka mhm ngikhona ukuthi labanye labalimele enhlitiyweni ngibalaphe emanceba ngoba mhm. labanye baze basho ukuthi bayakhona kuphila okay yeah sekuyinselele lelive selonakele Emaphupho ashabalele, inhlupheko isabalele ngoba babe ulala bambalile bakaSidlodlo, sengakhala ngilila. Ingani kungcono kuphila phansi kwetindvonga letingenaluphahla ubete netimphahla namuhla kunamuhla. Nembeza wamlahla Gugulethu mhla babe wakhe amemuca buphobi bakhe lebekuligugu kuye Gugulethu. Ingadi leyopha ngemlende akayesulanga uyise ngalelo langa kepha wambuka ngekudzabuka wasuluka wangabuki emuva. Umhlolo akawekhutanga Gugulethu kungako nalamuhla kumudla kuba kudla kwababe wakhe kwamihla nemihla. Abeyintfombi yakabo kabo bomnakabo nabodzadzewabo kepha sowaphendvuka unina wabo. Konakele lelive selonakele. Abesethi uyibeka sobala umtshathi indzaba leyinsinza betshathi kibo baphathimthetfo athi ngemuva kwekuthi ngibikele make ubikele bekhakhakhe ngemhlolo lowenteka kakhe yindvodza yakhe kumfanakhe. Emavi-ke agogo alushacisa lugogo lwami asethi ngiyeva bantfwabami ningamsoli uyise ngalesehlakalo ngiyanicela tinini tami. Leti tibi tendlu mina ngulelo lwami futhi utidlele yena inkhomo esibayeni sakhe angiliboni mina licala ngekwami awu lendzaba iyangesinza lawo magama amthukuthelisa make wangasakhoni nekulindza washiya lalikhohliwe kuwo umndeni angasakhoni nekulindza silwane lesingibabe sasukuma sanzinza sadvonsa indvuku samdzinza Ngendvuku samdzindza samphindzaphindza. Mina ngingakateleli isililo ngisidzinza kanti-ke bonke bemndeni babinza. Kube bakhuluma ngabe wamake wasinza ngoba babe wamshiya alele phansi asabanza. Make wami ngisamthandza awu lenzaba iyangisinza. Ngiyajabula kuba lana nami. Igama lami nginguNozi ngwakaMagagula noNozi stage name. Ngihlala la Siphofaneni, ngihlala namake nebamfa bakithi. Kuba ngisonkhondlo angeke ngisho ukuthi ngicale nini, kube yintfo lengitikhandze sengiyo ngenxa yekuhamba kwemalanga. Ngingumuntu longekho open ngisho kanjalo. So bengithatha lenkuvako ngikufaka ephepheni. Okay. Buhlungu nenjabulo ngikubhale ephepheni and then one day ngathi ngihleti wangibida make ekamerweni. Wathi Nozi, kuliciniso loku noma botibhalela? Yebo. Iqiniso make bengakhoni kona ukukutshela but yebo impilo yami le. Wathi yena wow sis, lokhu kungakuthatha kukubeka etindzaweni letine and mina bengingakubhali as ema-poem nje bengibhala Bobhala kudayari nje. bengibhala kudayari and ngafika esikolweni ngatshela abangani bami nabo laba-ke bayizama i-poetry ngabafundzela baba like wow kudzinga nje ungete lokhu naloku boma-rhymes nani nani but otherwise emagama uyadlala ngawo and this is interesting so ke Nice. ngakhuthatheka kanjalo ukuthi ngibe ngisonkhondlo. Okay. Make uthola njani uniketwa nguwe lo lokubhalile noma utitfole liyaklina? Uyaklina make. Yebo. Uyaklina and nje kulokunye ngabonga lokuthi akanakanga kakhulu cause Yebo. bekubuhlungu lokunye lengikuviswa ekhaya maybe timo tasekhaya. So ke maybe wanaka angati. Yebo. Yeah. So kahle kahle wena utfola i-poetry njenge therapy yakho. Eh. Okay. Kunalomunye ke lo lofana nawe maybe ushy noma uvungaza ukuthi kuba nebangani akusinto le tamsebentela uyabhala ungamkhuthatha uthini since wena ke waba nenhlanhla make wabona lobo kubhalile then waku-encourage ukuthi ungachubeka ube i-poet. Right. What can you say to that person lofana nawe? Mina ngingasho ukuthi umuntu akatethembe kona sonke siyendlula ebuhlungwini and maybe lo buhlungu lobo bungasakha one day njengoba basho belungu ukuthi we do not mature by the days but by the damages. So nawe buhlungu bakho lobuvako kona ngeke uzukutshele bamfu but bubhale phansi and one day mawuthubuka emuva leyo diary yakho ingakutshela lokukhulu ngempilo yakho. So ke ungasabi. Baphela abantu eAfrika. Ngithi buta ingabe linganani linani lolithola ngekhipha umphefumulo walohlobene naye ingabe kusanigitata kanjani kubona letinketsama ke nensanzane letingenabani batali bathu baphelele etandleni tenu ngempela Afrika sewujikile sewushintshile manje ingani labanye babheke entshonalanga labanye babheke empumalanga kodwa bonke emahlazo abo ayobonakala nakuphuma langa wakhala lo munye wathi mina sekukaningi bangishayela tandla nabangishaya inhloko ngisendleleni lebheke empumelelweni basibona bashaya inhloko umtimbi yadwela nabentangami emahlaya sibulawa bani lesakhula nabo okanye lesatalwa nabo ngempela Afrika sewujikile ingani mina ngike ngaholela esigodzini salabafa ngesikhathi bengihamba esigodzini selithunti lekufa ngakhanza labafile bafuna kuphila ngakhanza labaphilako bafuna kufa nabafela emaphutheni abo ngase ngiyabona bumqobe kwamukela lonako uphile nabo ngoba lokungenako awukwati ngathi ngiyakhuleka ngeve emaphimba labahamba emhlabeni basinobulala kanjani umhlabathi usiphiwo lena siphiwa ngumveli enqanti enqanti ngempela Afrika sewujikile ayibuyele emasisweni lingakashoni ilanga Afrika ngempela sewujikile ngumavela Mdloti abaphile bantu. Since waqala 2020 yini ke legcugcutelako each and every day each and every month ukuthi uchubeke ube ngisonkhondla? Ngigcugutelwa bantu kwekucala bangigcugcutela abantu ngesupport labanginiketa yona ngiyayibonga kakhulu labanginiketa yona ngiyakuthi ngiyabona ukuthi kuyaqhubekeka kulomsebenzi futhi ngumsebenzi longakhona ukuthi nasokhulile kube yindlu longaphila ngayo ngokuthi kudinga ukuthi ube nemandla ekubeketela nakusaqala. Okay. So unawo yini ama future plans ka poetry noma you are just doing it kwanyalo ngoba usafunda isikhathi ukuthi sitawuhamba sifike kuphi? Nginawo ema-plans ukuthi ngikhona ukuthi ekugcineni ngisebenze nalabanye nalabanye labasakhula ngoba inkinga lenkulu lesidibana nayo ila ekutheni sisakhula kusede i-support lenganani lonayo. Bakhona ukuthi basitakale. Ngithi nase ngikhonile ukuthi ngime kahle ngihoste ema-one man shows bakhone nemathalente akusuka le nale nale bavele ebaleni. Okay. It was right under the guava tree, under the banana bridge. When I first laid my eyes on you, my body surrendered to the soul in you. It was from a distance that our eyes met, but your view made me melt, and that's just a hint of how I felt. Really, you made me believe in love at first sight. My mind trying so hard to convince me it's not right, but my heart beating so fast and ready for a fight. It was under the guava tree, under the banana bridge. It was then that a stranger took away my sorrows, making me see my bright tomorrow. My heart is stole instead of borrow, and from a distance apart, without saying a word, I was convinced you were my world in a hopeless world, my strength in this endless battle of life, and that the grass was greener on the other side. My imagination running so wild, my heart ready for a fight, and my mind forgetting my past lifetime because my present and future was before me in that moment in time. It was under the guava tree, under the banana bridge. It was then that I woke up, searching if everything was in vain, if I'd never see him again, if the only thing I could do was tell the tale and hope to see my lover again. Once again, I remembered my agony and pain. I closed my eyes and down I lay, hoping tomorrow I would be right under the guava tree, under the banana bridge. So yini le yaye ikuniketele isibindi ngaphandle kokuthi uthi hayi le mfo lengifuna kuyenta namhla ungazi ukuthi ingenteka kahle, yini le yaye iku-encourage ikunikete nalesibindi sekukuthi uyathi kuthini Nozi chubeka ube ngisonkhondlo and ungema embi kwebantfu urecite babe happy? Ngi-encourage ukuthi okay, the first time ngasho i-poem esikolweni, there were many people labangibuta ukuthi-ke ngifike kanjani lana, ngicela ngibaside nabo, they've been longing ukuthi beme on stage embi kwebantfu and bayacela ukuthi ngibashele more of ema-poems ami cause abathinthile, abasitile there and there. Then ke ngaba like maybe mangingakusho nakulabanye bantfu-ke nabo bangakhuthateka, ngachubeka kanjalo. Okay. So recitile ke esikolweni ku-assembly embi labanye bafundzi nabothishela, I want to believe ukuthi bebakhona. Wayitfola yini support yabothishela wakho or kwente kanjani? Ngayithola and ayifananga neyasekhaya, like baba so loving, bangitshela nekuthi ngachubeka nayo, I would go everywhere, kangangokuthi one teacher wangibida wathi am I ready ukuthi singarekhoda cause everything angangicoverishela cause this could mean i-future yami. Yebo, kungangisa khashane kakhulu. Ningibona ngilapha, ningibona ngilapha, ngizilele nansi Africa leyo wena sibukile ngumjingi namkhothane baphothene ngemsila lokungimona kanye nebuvila lafa laphela labo gogo omkhulu sibukile sitililela ngempela. Africa sewujikile, sewushintshile manje, ingani bani labasha basha ngesivinini bajaka lapho kungafanele khona khona lapho kwekuqala bakwenta kwekugcina, kwekugcina bakwente kwekuqala. Kwaqala kancane bangasafuni ukuthatha ehluluyede batali laba bafuna tabonisa ngabo behlula ngisho umthetho sobaqondzisa lokwenta ngitibude kaningi ngithi ungabisekhona imilibalo embili losetawuba khona kanti anivanga yini ngelibhayibheli ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko kuze insuku takho tanze eveni. Africa, ma Africa, naduka niyaphi njengoba niduka manje? Ngempela Africa sewujikile, sewushintshile manje, ingane emakhaya emadvodza sola abafati nebafati basola emadvodza, emadvodza athi unabatha nje tinhloto emakhaya sebakhanga ngasahlonipheka emakhaya abafati nebafati bavumelana bathi uyihlonipha kanjani indvodza lengawondla umndeni, lengabanaki bantfwana, bantfwana balala bangadlile ngesikhathi yona ilala lishayile libhodlela lagologo. Ngempela Africa sewujikile. Sewushintshile manje. Ingani lomunye emsebentini usithwala kanqono isikhundla sakhe uma ethwale ngengadi kanye nemphefumulo longenaqala. Afrika, emhlabeni wakho sewagobhoda ingadi sibe singadi ukuthi kungani. Umlibalo wembili ubulawa kabuhlungu bantu sebesaba nekwezama ngoba lozamako uyabulawa kuleti nsuku. Ngempela Afrika kujike kokusilimete ngempela Afrika sewujikile. Bake bathi labanye mavela faka buqiki ubhala inkondlo samleto. Ngibabuda ngeke ningishise yini nangabhala inkondlo ngani. Ngibhale liqiniso ngani. Bathi kunani? Thina kathi salilindzela lusuku lokuvuka kwanembeze ekufeni. Asayiphathi lena ikufaswa kwetimilo lese tiqege ebantwini. Ngike ngashaya livalo. Nanginibona nibanga umhlaba kanti sanibonanga yini kuthi banga umhlaba. Kuphethiselana emgodini ekuthwaleni umhlabathi ngesifuba. Ngempela Afrika sewujikile. Baphela abantu eAfrika. Ngitibuta ingabe linganani nani lolutholako ngekukhipha umphefumulo waluhlobene naye. Ingabe kusanigitata kanjani kubona letingedzama ke nitsandzane tingenabani. Batali bathu baphethe letandleni tenu. Ungathini in terms of i-support ngoba angeke ube ngumavela eh kodwa uthi teni lophilisa abantu Baphilile ba. baphilile abantu ngeke uze ube njalo uwedvana you do need the people you do need the support ungathini ngesiveni kucela i-support Ngisho kwekuthi kwekucala ngiyabonga i-support labanginiketa yona ngaso sonke isikhathi. Nangivela ngipostile kubo Facebook ba like ba comment. Lokho kuyangigcugcutela nje noma sengihamba estradini bayasho ukuthi aw abaphile abantu bese nami ke sengiyavuma nami ngiyadifela. Phindze ngisho ukuthi siyayicela ngiyayicela i-support ukuthi bachubeke bangisupport ngoba ngaphandle kwabo angisilutho nami. Nangu nama kuyakubukela ekhaya nebangani bakho bayakubukela. You do need their support. Yeah. Ungaticelela uthini ke tikhulumele. Kokucala nje ngitocela make. Make sengikhona ungibona ngihleti nebantu basembabane ngitovela ku TV ngivela ku TV. Ehhe. So uyabona ukuthi ke ngingisonkhondlo vele and ngicela ubongivumela shem ngihambe ngiyowenta bukhondlo bami ungisupport bangani bami ngipopile ngiku-TV. Ehhe. Okay, naku ke sowushido ukuthi ku-TV bayakubona and you are still going to do more ku-poetry. Yeah. Usithembisani njengebalandzeli bakho ngoba nami phela sengingumlandzeli wakho. Ngiyanithembisa abalandzeli bami ngisatonikhicitela intfo le tintfo letitoni lapha buhlungu sitawuvelana sisitane ya and kulabafisile kuva kabanti ngebunkhondlo ngicabanga bangalithola usito but angisiyi professional lengingakusho ukuthi nje everyone out there angavoice out kuba ngisonkhondlo akudingi ukuthi ube yi-professional kudinga nje ukuthi wena uthathe emagama enhlakanipho wabhale ephepheni lungise there and there and nawe ungaphumelela ungaba ngisonkhondlo.